Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. Nous retrouvons Carmen Pénarone, Consoler les orages, précédé de La montée des eaux, publié aux éditions Constellation. Et je vous présenterai ce recueil en deux parties. Donc tout d'abord, des extraits de La montée des eaux. Croquez l'instant. Je vous parle depuis le royaume de l'enfance. Quand la tendresse coulait comme lait maternel, quelques traits de pastel suffisaient à le saisir, et la richesse venait se nicher dans l'instant qu'un amour infini bordait soir après soir. Responsabilité. L'enfant dans l'allée du jardin s'émerveille d'un rien et marche vers la rose. Le poète voit plus loin, contemplant le ciel, il marche vers l'étoile. Pourtant l'enfant est plus près de l'étoile que le poète, ne le saura jamais, si celui-ci ne remarque ni la rose ni l'enfant. Quel avenir pour cet enfant placé derrière deux ombres qui rament en mondes opposés? La mère est inatteignable, le père attend à la porte du ciel ou de l'enfer. Il rêve d'aller la chercher, là où elle a sombré. Se pourrait-il qu'elle soit cachée dans les mots qu'il n'a jamais voulu lire, qu'elle ait disparu dans la parole qu'il n'est jamais parvenu à libérer? L'enfant détient la clé, mais elle ne sait qu'en faire, la jeter à l'eau, la lancer vers le ciel. Cela ne se peut, elle est la clé, et elle équilibre la barque entre deux forces qui l'aspirent. La montée des eaux. La montée des eaux n'épargnera pas la croix. À ses pieds reposaient nos ombres, les voilà engloutis. L'heure du dépouillement est arrivée, car les fantômes du souvenir sont ennoyés. Les mots de plomb ont été prononcés. Le regard plane en eau superficielle, caresse le dessus des choses. Seuls les songes sont permis. J'affrète une barque et j'appelle les raisons du cœur. Les mouvements de mon âme seront berceaux, à mes bras pareils, à ma voix passerelle, à toi pour l'éternité, sans ombre portée. Mère, cette absence de proximité me fige comme un silence. Chaque larme glisse dans la faille où ta mémoire s'est asséchée. Elle emporte notre histoire. Monte en moi l'eau des peines. Une larme a si peu de poids, mais elle suffit à me rendre sourde à la musique, sur laquelle, de fille en aiguille, se passait la joie. 26 octobre, ton anniversaire. Qu'en dire sans souffrir? Les tartes à la rhubarbe se font sans toi. Elles n'ont pas le même goût et toi tu geins. Le corps ici dans l'oubli de la petite fille blonde qui à tes côtés retient ses larmes et te sourit. Ruine. On vit toujours en équilibre entre ceux qui nous retiennent et la nature qui nous invite à bourdonner du brin de sève au brin de rêve. On vit toujours au bord d'une falaise, dans une maison qui ignore les éboulements, une maison avec porte sur la mer et des Vélux ouverts sur le ciel. On vit le cœur dans une chaumière hantée par la mémoire des générations passées qui pressent les murs de leur voix. La bâtisse résiste jusqu'à l'usure. Un jour, les fissures apparaissent. Elles viennent annoncer le délabrement et libérer les fantômes. Ils quitteront les vieilles pierres à laver de leurs souvenirs, et ivres de liberté, ils iront se fondre dans la nature. Le poète, toujours à l'écoute, percevra le frisson de leur voix hors du temps que la lumière expire. Bleu ciel.
Un jour, j'ai accepté que ma mère me confectionne une robe, à condition qu'elle soit bleue comme le ciel. Une façon d'oublier les orages de l'enfance et de me réconcilier avec le ciel. Le tissu fut difficile à trouver. On ne peut rivaliser avec le ciel. Les ballons. Mais pourquoi est-ce moi que ma mère a appelé à son chevet avant de mourir, répétait-elle alors qu'elle parlait encore. Répétait-elle, attendant une réponse. Répétait-elle en oubliant qu'elle venait de poser la question. Et j'ai pris le train avec mes 3 enfants. Le dernier était si jeune. Oui, maman, tu as pris le train et tu paniquais. Mais ta fille aînée était là pour te rassurer. Elle était là, comme elle est là maintenant, même si toutes les roses de tous les jardins ne sauraient atteindre ta mémoire qui a oublié leur parfum. Tes souvenirs planent au-dessus de toi, ils se sont envolés comme des ballons, car ton esprit a lâché tous les fils. Regarde comme cet envol est magnifique, il transporte milliers d'instants bonheur. Ballon senteur, ballon saveur, ballon écoute. Regarde. Ils vont dire au monde entier combien ta vie a été belle. Ils témoignent de ta prodigalité. Il y a autant de ballons qu'il y a eu de fruits à mûrir dans ton jardin. Ça fleurit au ciel autant que sur terre. Tu détiens encore le secret de quelques fils, même si le plus souvent je te retrouve assoupi. Nous ne pouvons plus nous parler, cependant nous pouvons regarder dans la même direction l'envol des ballons. Tu jonglais bien, ma mère, et je crois que je vais reprendre ce jeu de balle de ton enfance, par fidélité pour toi autant que par amour de la légèreté. Les balles lancées nous emmènent toujours plus loin, toujours plus haut, et l'esprit qui les suit des yeux oublie de se perdre dans l'immensité. La maison doucement assoupie. À 2, il y avait la chaleur d'un foyer, quantité de bibelots perchés sur les étagères, renvoyaient l'âme aux miniatures de l'enfance. Même la télévision se regardait en duo. Elle est partie. Il a éteint le poêle et range seul la vaisselle. Le son de la télé, poussé à l'extrême, isole la pensée de la douleur d'abandon. Les arrière-petits-enfants sur les photos ne sourient plus à l'aïeul, qui pensait pouvoir les toucher tout en se demandant à quelle heure les parents viendraient les chercher. Le coq ne chante plus, il est mort de vieillesse. Le temps ne compte plus, il dénie l'attente, et sur l'étagère, le petit renne le contredit d'un hochement de tête qui fait tomber la neige posée au bout de ses bois. Les cantiques ont perdu une voix, celle qui vibrait à Noël à mes côtés à minuit. Les santons sortis de terre préparent la marche de l'étoile. Les lumières des réverbères s'éteignent et l'on perçoit le silence des origines. La maison se resserre sur le souvenir d'un foyer, tandis que les promoteurs rivalisent de convoitises. Invraisemblance. Devenir la mère de son propre père. Vieillir d'un coup et ne plus compter ses cheveux blonds. Retirer l'épine du noyau d'une cellule insoumise à l'embryon de la joie. Accepter d'habiter l'absence et de confier ses jours à la lumière nourricière. Mettre dans la patience suffisamment d'amour pour ne pas s'écrouler. Un dernier texte pour cette première partie. Question. Jusqu'où monte en toi la colonne des pleurs? La tristesse est une fenêtre obstinée où les larmes arrosent le paysage. Elles sont graines et attirent les oiseaux,
que le pinceau du ciel, aquarelle. Voilà, je vous remercie pour l'attention portée à l'ouvrage de Carmen Pénarone, Consoler les orages. Là, c'était la première partie, la montée des eaux. Et donc, je vous donne rendez-vous pour la seconde partie qui s'intitule Consoler les orages. À très bientôt.